Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Siũngamĩte saa 7 katambanga wa thanthatũ wa matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, na ĩndĩ yavika ĩsaa ya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla ũkwĩtawa ninyie Veronica Syombua, ndikwĩa no tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Nĩna wĩkwatyo nĩtũkũtambany'a ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Maana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kiislamu nĩmatwaĩsya mboya syĩ mwanya sya kũtanĩa sikũkũ ya Eid al-Adha, na ĩla nĩ sikũkũ ya kũthĩnza kĩwanzanĩ kya Tononoka mũsyĩnĩ wa Mombasa. Matongoew'e nĩ Sheikh Khalif Mohammed, na ũla nĩ mũandĩki wa nzama ya maimamu, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ateti kũtwaĩsya kambeini sya mũuo kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. Angelina Musee nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. الله أكبر. الله أكبر. Nĩ mboya syĩ mwanya na ila syatwaĩwa kĩwanzanĩ kya Tononoka vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kũtanĩa sikũkũ ya Idul Adha, na ĩla nĩ ya kũthĩnza kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Tungependa kuchukua fursa hii kutoa mwito kwa Waislamu wote Kenya na dunia nzima. Utukufu wa siku ya leo, kama vile imam au khatibu alivyozungumza, inatufundisha namna gani binadamu kuweza kuzingatia uhai wa mwenzake na kutomdhuru mwenzake yoyote, na kuhakikisha ya kwamba kila Muislamu analinda damu ya mwanadamu yoyote katika dunia hii, kutokubali kumwaga damu ya mtu yoyote. Sheikh Khalifa Mohammed, na ũla nĩ mũandĩki wa nzama ya maimamu kana ndongoi sya mbaĩ ya Kĩislamu, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ateti kũtwaĩsya siasa sya mũuo kavindanĩ kaa vatialĩte matukũ 30 kũvika ũnyuvaninĩ mũnene. Natoa mwito kwa Wakenya wote wa dini zote, kipindi hiki wadumishe amani tukielekea katika uchaguzi, kwa sababu uchaguzi utafanywa siku moja. Uhai wetu ikiwa mrefu, tutaishi miaka 10 ingine mbele. Ĩngĩ nĩwakũlya ala me na ũtonyi mavikĩe kũlilikana ala matetonya kavindanĩ ka maũtanu aa. Nafasi hii tuitumie, yule ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku aweze kuwafikiria sana Waislamu wenzake ambao kwamba ni wanyonge. Pamoja na kuja kusikiza hutuba ya leo kama ilivyonukuliwa, ni katika kuleta umoja na kuleta undugu na kuangalia lile lengo ambalo limetuleta hapa, ni katika ile fikra ya furaha, ile fikra ya kuwa pamoja na ile fikra ya kuweza kujuliana na kujumuiana pamoja. O na ũu wĩvo, nĩmenda ene nthĩ kũlilikana nthĩ ya Kenya na mboya nĩ kumana na mawũmũ ala mekũmbũlĩte nthĩ ĩno. Watu wasipike vyakula mpaka kumwaga. Ni haramu kupika chakula na kumwaga, haswa wakati huu inazidi ule uharamu kwa shida ya njaa na maradhi na mambo yaliyobakia. Ni muhimu sana kuangalia zile usra nyumbani, yani upbringing katika maisha yetu, ambapo kubwa sana tumeona imekithiri katika utumizi wa madawa ya kulevya upande huu wa pwani. Kama mimi ambayo nasimamia Reach Out Center, tumeona kuwa hutuba kama hii imeturegesha pale mahali ambapo ndipo, kwa sababu ikiwa familia haijui kukuza vijana, haijui kuweza kuboresha ile hali ambayo halisi ya familia, takuwa tuko katika hali ya hatari. Atandĩthya ma kũta mbũi o vamwe na ala makũthooa nĩmalalamĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle kwĩ mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩe kũolanga mathooa ma syĩndũ. Biashara afadhali ya mwaka jana ilikuwa kidogo, hata maskini alikula nyama, lakini safari hii kwa vile uchumi ilipanda na mbuzi imepanda, sidhani kama maskini atakula nyama. Kununua mbuzi ili tuwasaidie wenzetu ambaye hawezi kujisaidia, tufurahi pamoja, wote pamoja, wakiwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na majirani yote. Na leo nashukuru Mungu, bei ndio kidogo inashtua, lakini inabidi kwa sababu maisha yamepanda, itabidi uvumilie. Zamani mbuzi tulikuwa tunanunua na 6,500, 5,000, leo tunawaambia 10,000, zingine 11,000. Nĩ mboya syĩ mwanya ila syatwaĩwa nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kyokonĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũtanĩa sikũkũ ya Eid ya kũthĩnza, na vala ndongoi sya ndĩni ĩĩ mavikĩa kũthingĩlĩla vata wa kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩelekele ũnyuvaninĩ mũnene, o na ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. O tyo maũvoonĩ makonetye kũtanĩa kwa sikũkũ ya aatĩĩi ma Kĩislamu, kũngĩ nakw'o aatĩĩi ma ndĩni ĩsu ya Kĩislamu nĩmatwaĩsya mboya sya kũtanĩa sikũkũ wa Eid al-Adha sub-kauntinĩ ya Kibwezi, vala Sheikh ũla watongoesya mboya isu, Sheikh Kasim Omar, aineena na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩu, Kennedy Mũlinge, waelesya ũndũ sikũkũ ĩsu yookie kwĩthĩwa, aiweta mwolooto wa kũmĩtanĩa ta tonenganĩtwe ĩvukunĩ ĩtheu ya ndĩni ĩsu ya Koran. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Allahu Akbar. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu maikomanĩa kũndũnĩ kĩvathũkany'o kwa kũtwaĩĩsya mboya vaa Kenya na nthĩ yonthe kwa jumla nĩ kana kũtanĩa sikũkũ ya Eid al-Adha. Vaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, aatĩĩi aa o namo mainatiwa ĩtina mboyanĩ ii na ila maitwaĩĩsya kĩwanzanĩ kyoo kĩla kĩ sokonĩ wa Kibwezi. Vala tũineena na ũmwe wa masheikh ma mĩsikiti ya sub-county ĩĩ, Sheikh Kasim Omar, watũelesya sikũkũ ĩĩ ta ĩsĩkĩe ta sikũkũ ya kũthĩnza. Sikũkũnĩ ĩĩ, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu mainengwa mwolooto nĩ ĩvuku yoo ĩtheu ya Koran, kũthaitha na ĩtina kũthĩnza nyamũ kĩvathũkany'o na kũany'a kĩlungu kĩmwe kya kĩla me nakyo kwa ala mate na ũkwati. Huku kuchinja, mara nyingi huwa tunakumbuka tukio kubwa ambalo lilitokea kwa baba yetu Mtume Ibrahim, ambayo aliamrishwa kumchinja mwanawe, lakini hakumchinja tena yule mwanawe, bali Mwenyezi Mungu alimletea kondoo akamchinja. Kwa hiyo kuanzia wakati ule ikawa ni mwenendo wa mtume huyo, na hata mtume wetu Muhammad alipokuja akaendeleza mwenendo kama huo wa kuchinja. Kwa hivyo huku kuchinja tunakumbuka ile tukio la Ibrahim, lakini kwa upande wa pili vile vile ni amri ya Mwenyezi Mungu, ametutaka hii siku ya leo tuwe ni wenye kutekeleza ibada hii ya kuchinja. Ĩvuku yĩĩ ĩtheu ya Koran o ĩngĩ yĩinenga aatĩĩi aa mwolooto wa nyamũ ila maĩle kũthĩnza, na ũndũ maĩle kũany'a ilungu kĩvathũkany'o kya kĩla me nakyo kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Ethĩwa nĩ mbũi, mbũi ĩte ndile, ĩte kĩema, ĩte kĩwete, ĩte ndilĩku kũũ, ĩte ndilange matũ, ĩna mayo monthe, ĩsu nĩyo sheria. Tutakapochinja yule mnyama, huwa tutamgawanya katika sehemu tatu. Sehemu moja tutakula sisi na familia yetu. Sehemu ya pili tunatoa sadaka, tunawapatia wale mafukara, wale maskini, watu wasiojiweza katika jamii. Na sehemu ya tatu tunatoa kama sadaka kwa marafiki zetu. Kila mtu ambaye ni rafiki wako ama umependelea tu kumpatia, unampatia kama sadaka. Kwa hivyo yule mnyama tutakayechinja, sio kwamba tutamla sisi wote peke yetu, hapana, bali tutashiriki na watu wengine katika jamii. Kwĩvathana na maũndũ mavuku ta ũtũmĩi wa mbũkĩ na maũndũ angĩ ma kũtanĩthya mwĩĩ me katĩ wa maũndũ amwe ala aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩislamu maĩle kwĩvathana namo sikũkũnĩ ĩĩ na sikũkũ ingĩ sya ndĩni ĩĩ. Sikukuu zote Muislamu hafai ama haruhusiwi kujiingiza katika mambo ya anasa. Asione ni mlango umefunguliwa leo wa sherehe, basi ikawa ni sherehe yake ni kula na kunywa vile vya haramu. Mtu akaenda katika baa, akaenda wapi, akaenda wapi, akawa yeye anaspendi katika mambo ambayo ni ya haramu. Haifai. Mũndũ eke ũndũ ũla waĩlĩte kwa Ngai. Sikũkũ ĩno ndĩkakũvingũĩe kũthi ũlalainĩ, kũthi ũlevinĩ, kũthi kwĩka maũndũnĩ ala mate maseo nũndũ wa kwĩthĩa nĩ ĩvinda ya sikũkũ. Sikũkũ ĩno, ithyĩ tũmyosaa kũmũvoya Ngai, na kũmũvoya Ngai tu. Kĩndĩni ĩĩ ya Kĩislamu, sikũkũ ĩĩ ya Eid al-Adha yĩthĩawa sikũkũ ya kũthĩnza. Aatĩĩi aa ma ndĩni ya Kĩislamu nĩmathuthw'a kũthĩnza na kũaana kĩla me nakyo kwa ala mate nakyo, mũno kavindanĩ kaa isio mbingĩ siendee ũkũsĩa mũnyao na nzaa. Aatĩĩi aa o ĩngĩ maithuthw'a kwĩvathana na maũndũ matonya kũvukya mwĩĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Kibwezi, Makueni. Mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwekaĩla ateti maiketĩkĩle ũvulany'a maũndũ ma maendeeo kana ũthũkũmi na ũteti, kĩndũ kĩla waweta ta kĩtonya ũvĩngĩĩsa mwene nthĩ na kũlea ũmanya aĩle ũsakũa atongoi mailyĩ ata. Kasimbi nĩwamenda ateti onthe maendeeye ũtavya mwene nthĩ kĩla memũtethya nakyo na kũmbany'a nesa kĩlĩko kya mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kula kũmũseũvĩsya nzeve nzeo ya ũnyuvaninĩ wa mweinĩ wa nyanya ũla ũkĩte. Mũtongoi ũũ aneena ndeto ii vala ĩkomanĩte na makundi ma amwaitũ ngalĩkonĩ sya Kĩnyui, Ũkamba wa Matũngũlũ, kũmathuthya amwaitũ kũendeea ũtandĩthya kana kũtũmĩa ilovia sya kĩnandũ kya NGAAF kwĩyĩuna na kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Boniface Mutisya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ isionĩ sya Kĩnyuĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũnyusi Kamene Kasimbi nĩwamakũlya ateti kũvathũkany'a katĩ wa maendeeo na maũndũ ma ũteti, na ala matonya kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, o vamwe na kũtũnga a maendeeonĩ ĩtina. Kasimbi asya kana aingĩ ma ateti nĩmosete ĩvuso ya kwĩkũnĩa maleve na kwananganĩa masyĩtwa na kũendeea na ũlikĩla ũthũkũmi ũla wĩthĩĩtwe ũithũkũmwa na atongoi na kũilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ kana ma kĩko na ala matonya ũvĩngĩĩsa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Na ndyasya, o tũendee na siasa ii, tũikavulany'e siasa na maendeeo. Eka ketha nĩ ngewa ya maendeeo, na mwene nthĩ nĩwaĩle ũtetheka kwĩsĩla maendeeo ala tĩũkũna, nũseo tĩmaie kando, tĩikambĩĩe ĩkĩa propaganda kana syĩndũ ite, ndeto ite mbai nthĩnĩ wa ũndũ wa maendeeo. Kwĩthĩwa aingĩ ma ateti maendee na ĩkũnĩa maleve, nĩwamakũlya kwĩyũmbany'a nesa na kũendeea na kwĩthoosya kwĩ mwene nthĩ na nzĩa ila syaĩlĩte, na ĩngĩ kwĩthĩwa maitavya mwene nthĩ kĩla meũmwĩka, kenda kũnenga mwene nthĩ ĩvuso ĩseo ya kũmanya nĩ atongoi meva ala ũkũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Siasa nikũnwe kĩla mũndũ nate agenda yake, na iweta anengwa mwanya atonya kwĩka ata, na atwĩe ailyĩ ata na andũ nthĩnĩ wa ndũa kana kũla wĩthwaa aithũkũmĩla. Nĩenda ũthuthya atongoi ala angĩ, nũndũ nĩnĩsĩ nesa kĩla mũndũ ethwaa eona urge ya kwenda ũtw'ĩka mũtongoi. Nũseo namo methwaa me prepared enough, na ũkethĩa wĩ na agenda ila ũtonya ũteea mwene nthĩ. Naku ona o weteele wĩse ũtw'ĩka mũtongoi, no mbaka mone some initiatives. Aendee na ũnengeleelya makundi ma mwaitũ mĩio ya kũtetheesya kũkĩlya maũndũ ma kĩ-ũkwati, o ũndũ ũmwe na kũlũmĩlĩlya ngwatanĩo syoo, nĩmakũlya ĩngĩ kũendeea kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa ĩtambya yĩĩ nesa, na mũno mũno kũkĩlya ũthũkũmi woo o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kĩ-ũkwati. Nĩneethwa namaathimĩthya na maema ivĩla, maema elĩ, ivĩla 200, ikombe na ila thermos nene, nĩ kenda maendee na kwatana, wĩthĩe nĩmatandĩthya mĩio ĩsu twamanenga, maendee na ĩthaka ta ikundi. Na ndyasya nĩ na ũtanu nũndũ nĩneew'a manengane ũtalo woo wa mbesa sya table banking, ũndũ maendee nesa, nũndũ itonyie ũmaka ĩvinda yĩu yonthe. Vilingi wa mavuku ma Kĩnyuĩ Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩkoani yĩla yĩthĩĩtwe yĩkĩtwe iko na ũla ũnaĩ kĩtuĩ kya nthĩ ya Kenya na nthĩ mũtũi ya Uganda, Kĩema Kilonzo, aileana na ũndũ ũla kula sya mũthũngũlũlo katĩ wake na ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ya Kitui, Julius Malombe, inatwaĩwe nĩ kyama kya Wiper. Yu nĩyavyaĩwa ĩthekanĩ koti mũnene kana wa High Court. Maũvoo aa maiwetwa nĩ ngavana wa mbee wa kaunti ĩsu, Julius Malombe, vala waweta kana koti taũwetie kana ĩkoani yĩu ya Kĩema yĩ na ũito o na ũmwe, na yaumya mwamũlo Kĩema aĩve ngalama kwa kyama kya Wiper, nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, o ũndũ ũmwe na Julius Malombe nũndũ wa kũmanangĩa ĩvinda. Na eea Kĩema aĩve ngalama, aĩve Malombe ngalama, aĩve kyama kya Wiper ngalama, na akĩĩva IEBC ngalama. Yu twĩĩa Kĩema kinyũkĩa andũ ma Kitui mwĩ na Ngilu na Mũsilamu, ũkinyũkĩe andũ ma Kitui ĩsando. Ii yu twenda kũi na mbee, tũikwenda ũsyoka na ĩtina, kana mwenda ũsyoka na ĩtina? Yu twenda kũi na mbee. Tũkomboe kaũndĩ ĩĩ yitũ, nenda tũkwatane moko tũkomboe kaũndĩ, kwa kaũndĩ nĩyalikile ũkongonĩ. Ngalĩ ĩĩ yĩtawa ya Kitui na maendeeo ma Kitui yanengiwe Kaluki 2017. Na nũndũ nĩ kũlũtũ ya maendeeo, mũndũ ũtesĩ eka ata? Kaluki mwĩkonete kũngĩ nĩ kũvavata. Syĩndũ isu syonthe mwĩw'a syĩtalana, wamũkũlya akĩsyambĩĩa, asya eka nesa. Na nũndũ ndesĩ, nde na ũjuzi, nde na ũtw'ĩka, akĩka syĩndũ itesa kũkua ndafu. Nĩtũkwata ũthũmũo mũnini, na ĩndĩ ndisyokethya o ĩngĩ. Ndũkatate kũthi vaasa, mũsyaĩĩsya. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Mwengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Mũtongoi wa kyama kya Empowerment Liberation Party, Rose Mulwa, na ũla ĩngĩ ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na kyama kĩu, nĩwambĩĩa walany'o wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩtheu kwa ene nthĩ ala mekalaa isakinĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya Mavoko, yĩvo Athi River na Mũlolongo, kumanwa na mũo mũnene wa kĩw'ũ ũla ũendee kũmekũmbĩla, vala ĩngĩ wathana kana akwata mwanya wa kũtongoesya ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ mwanya wake wa mbee ta ngavana, ta ũkanenga ĩvuso ya mbee kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya ELP na ũla ĩngĩ ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Rose Mulwa, ndaneena kavindanĩ kala wambĩlĩlya walany'o wa kũaa kĩw'ũ kwa ene nthĩ ala mekalaa isakinĩ ila syĩ Mũlolongo na Athi River, nĩwaelesya kana oosie ĩtambya ĩtina wa kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ ala mekalĩte me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ maũwau ala maumanaa na kĩw'ũ kĩko, na ala kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe mateũvikĩwa nĩ maendeeo na ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte. Athi River na vaa Mũlolongo, andũ aa mekala kũu kwa ila slums syĩ kũu, nĩĩthĩa menyw'a kĩw'ũ kĩthũku vyũ, na nĩkĩũete mowau maingĩ, na nasya ta mũndũ wĩsĩ thĩna wa andũ na wĩsĩ maana ya ũwau, na nĩwĩsĩ ũwau ũndũ wĩthaa wĩ very expensive kũiita mũndũ. Nasya tũyeteela tũvike mwei wa nyanya, ve syĩndũ iteteela tũlike ovisinĩ mwatũlikya. Ĩngĩ mũkiti ũũ wa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ na tikiti wa kyama kya ELP nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Masakũ kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha ũtongoi wa kaunti ĩno ya Masakũ. Ndaelesya kana ena mawalany'o maseo ma kũĩkĩĩthya kana nĩwamwovosya kuma thĩnanĩ wa ũkosa kĩw'ũ ũla ũendee na ũmekũmbĩla. Na mũtanamba ũtwĩkĩa ovisinĩ, na tondũ nĩnonie vaa vai mũndũ ũkũneena ũvoo wa kĩw'ũ kĩu, nĩambĩĩa kũnenga andũ maitũ kĩw'ũ, nĩ kana wĩthĩe o na tivika matukũ 9 mwei wa 8, andũ ti awau. O na angĩ mawau angĩ nĩmokaa makaminwa mũndũ, andũ makathela, ũkethĩa o na ndwĩ na kula isu ũkwenda, nũndũ andũ me sivitalĩ. Kwoou nĩasya andũ ma Athi River, andũ ma Masakũ, andũ ma Mavoko, Mũlolongo na kĩla vandũ, mathĩna menyu nĩtũmonie onthe. Kĩw'ũ kĩikw'o, na kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩ mũimu sana. Kwoou mũmanye twalika ovisinĩ na mwatũlikya ovisinĩ, mũikava nĩ kĩw'ũ, nĩtũũmantha nzĩa sya ũmũnenge kĩw'ũ. Ĩngĩ, twĩ ĩvindanĩ ĩla ene nthĩ maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ũmũ wa mĩkalĩle, Mwandu Rose nĩwathana kana ethĩwa ndoto yake ya ũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana ĩkasyaa matunda, akaĩkĩĩthya kana atandĩthya anini ala manakwatie ũkũno mũnene kumana na ĩkua ya ũwau wa corona nĩmakwata mĩkovo ya kwĩyĩũngamya ĩngĩ. Kama uko na biashara na uko na mkopo, imekufinya kwa sababu ya COVID, imekufinya kwa sababu ya mkopo ulichukua wakati ya hii serikali mbaya, utakuja kwa ofisi ya gavana wa Machakos, mkiniweka huko, useme, "Madam Rose, niko na shida, nisaidie." Hamutakuwa na shida yeyote. Usifunge kazi yako kwa sababu ya mkopo. Walany'o wa kũnengane kĩw'ũ kwa ene nthĩ wĩthwa ũtwaĩwe kwa ene nthĩ kĩvathũkany'o ala mekalĩte isionĩ mbingĩ ila ikosete kĩw'ũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũkiti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Makueni na tikiti wa UDA Stanley Chungu nĩwaweta ndongoi ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga ta wĩna wia wa kũsindwa nthĩnĩ wa ũsakũani wa mweinĩ wa nyanya ũla ũkĩte. Akĩneena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa ĩseso ya kũthesya na kũvetanga kĩko mũsyĩnĩ ũsu, Chungu nĩwaweta kana ĩtambya ya Raila kwendekethya ũtalo wa kura kwa nzĩa ya tene kana manual, ethĩwa nzĩa ya masinĩ ĩkakwama kana biometric, nĩ wonany'o mũseo wa kana ndongoi ĩno yĩna wia wa kũsindwa nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto. Nda support issue ya kwasya tũtũmĩe digital register ĩla yĩ nĩ KIEMS kit. Report ya Raila Amolo Odinga kwasya nũnũ boycott election ya matukũ 9 mwei wa 8, ũsu nĩ wia na nũmanyie nũendete na ũsindwa. Ithyĩ ta andũ ma Kenya Kwanza twĩasya tũatĩĩe mikakati ya IEBC ĩtongoew'e nĩ Chebukati na timu yake, mena right ya kwasya KIEMS syĩna system ya kwonany'a data. Vainga maana ma manual register. Nĩtwaumie erani ya mũlolongo, tũikatũnge kũla twaumie. Ithyĩ ta ma Kenya Kwanza, we are ready to go with what the IEBC says. We will support IEBC and we are ready to use what is in the KIEMS kit, which is the digital register, will be available in every polling station. Hakuna haja ya kutumia manual register. Hiyo imepitwa na wakati, na kama wananchi wa Makueni na Wakenya, hiyo ni wizi inakuja asubuhi. Na kama ameogopa kushindwa, sisi tunaenda kumshinda asubuhi na mapema, ajitayarishe kwenda Mbondo. Stanley Chungu, point yakwa nĩ kana Stanley Chungu nĩwe mũsaĩni wa mbee kuhakikisha Makueni constituency ĩyĩendeea kũka ĩkusya kana namba 271 in counties na ma constituency syonthe syĩ 290. Stanley Chungu ena agenda Makueni ĩtongosye nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa constituency syonthe sya Makueni kana sya Ũkamba na Kenya yonthe. Nĩĩkwatya twĩthwa na exercise nzeo na ene nthĩ ma Makueni nĩmoona mfano mweũ wa kwasya Stanley Chungu na wĩna ũtonyi ũtw'ĩka mũmbunge wa Makueni. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavika mũthya wa maũvoo maitũ. Tũkomane saa 2:40 sya wĩoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Ndikwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syatiala. Tiwa nesa.